acceptez-nous dans le royaume de vos énigmes, évitez à notre amour le contact du regard des hommes, mariez-nous dans le ciel. On se demande bien ce qu'il y aurait à ajouter à Cocteau. Cette phrase est faite pour tuer dans l'œuf toute ambiguïté. Non, on ne parlait pas simplement de ce que vous notre copain d'avant. Non, nous parlions de notre amour d'élection, de ce qui nous distingue de la tourbe de nos semblables pour l'éternité. Quand il lui demandait comment ça va, il voulait dire je t'aime. Quand il lui demandait quel temps fait-il, il voulait dire je t'aime. Quand il s'enflammait sur des questions politiques, il voulait dire je t'aime. Quand il insulte la terre entière, là, maintenant, il veut dire qu'il l'aime. Et qu'en reprenant son souffle, évidemment, dans le silence même, il voulait dire je t'aime. Des heures, des siècles, sans bouger. La face lessivée par ta vue. J'ai repris place dans ta vie, devant toi, bouche bée, reniaisée. D'un bout comme avant, comme toujours, finalement, je n'ai pas changé. En fin de course, me revoilà embarrassé par le souffle. Tu es là, comme tu l'as toujours été, incontournable, être aimé. Tout sera toujours comme avant, je le sais maintenant. C'était tellement pire avant. Nous avions cette capacité à nous faire souffrir, je l'ai retrouvée. Souffre que je souffre à nouveau. Souffre à nouveau. Dire que j'arrive encore à pleurer, il suffit que je te contemple, il suffit que tu me prononces, il suffit que je te respire. L'objectif de nos retrouvailles était clair, vérifier que nous étions reliés, qu'une histoire avait été écrite, que nous avions vécu, jamais ensemble, toujours reliés, jamais touchés, toujours écrits. Jamais marié, toujours dans le ciel. Je me souviens de toi
plus que je ne respire, je contemple ton nom aussi. Tu me descends. Je t'aime tellement que je suis en vérité hors de moi, totalement. Je suis un cri. Je m'écris. Un résumé, un sentiment, un désir, un manque. D'ailleurs, je regrette tellement de n'avoir su écrire, d'avoir été incapable de te prendre. En attendant, comme avant, je déclare folle en toi. Je t'aime comme les saints croient en Dieu. C'est dire si je me fous du monde, c'est dire si ma chair est devenue superflue, un illuminé, un dingue. Comme un futur martyr qui guette les manifestations de l'invisible, du perdu de vue, mon asile est en toi, ma pure perte. Je cherche à ne pas m'en sortir, à faire corps avec cette maladie, ce sentiment. Prédestiné à toi, comme un peuple en patience au purgatoire, je te regarde à m'en casser le cou. Je voudrais bien en prendre pour perpète, à observer depuis mon coin la rive où tu m'attends. Laisse-moi croire me mourir ainsi. Laisse-moi prendre le risque de mourir aussi. De toute façon, nos corps nous encombrent, le mien en tout cas. Nos enveloppes nous tiennent à distance autant qu'elles nous aimantent. Malgré tout, planté devant toi, à baver mes compliments, à saouler tout le monde, au ciel et sur la terre, je révèle tout le pathétique du genre humain, son impuissance. Pauvre guignol, pauvre nigaud, j'aurais dû te violer jusqu'à ce qu'on en s'ensuit plutôt que de m'enorgueillir de posséder ce sentiment débile. Je peux dire à présent que j'ai perdu mon temps, que je perds mon temps à t'écrire. Toi le splintoï de l'écrivain narcissique. Toi la muse accessoire pour que la gargouille parvienne à mieux te vomir le monde. Je salis tout. Mon verbe abîme la véritable icône. Je suis un blasphème, voilà tout. Mon corps et mon âme ne sont que blasphèmes. Mon indignité est évidente. Lave-moi tout entier. Débarrasse-moi de moi. Rends-moi muet, enfin. Impose-moi le silence par le coup de grâce. Beauté divine, je te montre ma triste tronche. Mes grimaces de vieux, à ton visage radieux, pour que tu tendes tes doigts fragiles vers mes rides, que tu déplies mon histoire tragique, la dévide, que je te fasse vraiment pitié et force ton jugement dernier, doux visage de l'amour.